Hello, hello, hello semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Begulai baru kita enggau aku Tuan Raja. Kitai nampung cerita kitai ke agi mekang-mekang hari nya. Ni nemu ke agi ingat kita wai dini kitai ngelangka ke tusun 25 hari nya. Ba senentang aku nyumai kitai ngenang meregi Kenaban kindu chengkang ba menua sepiak nyin. Nya iya nya au nyadi betusun sekali tu aku nusi ka kitai ga nama ga pengawa meregi ba sepiak nyin udah tusun 24 25 ari nya aku nusi kitai sida sangga ba sepiak tu deh. Nyadi meregi nya diasuh Keling nyelamat ka anak indu bansa raja chengkang tadi ti deka dibunuh apai iya kena genselan pun padi. Dia ku ngelengka ka nya au. Nyadi meregi seduai indu nya wai tak ati belanda nya. Nadai bapai, nadai bindai nya tadi au indu nya laban ke enda kala mindah ke tanah, enda kala belanda baka nya deh. Nyau ambis seterap, nyau ambis tetingkap ga tudah tuai nya ka aku. Kita ga nemu pemau tai anak umbung anang ke gawa sema ku jaku makai tauka mandi. Ulun meh nyapi, ulun meh ngunsut tubuh nanjah tubuh sertuai dini ga nya bangat tetegar enda belanda. Nya meh ko jerita ke tusi seret tuai-tuai suba ngagai aku tu ai. Indu nya nyu enggau sabak-sabak ngelari kediri nitih ke meregi. Meda pia meregi bisi ga ati kasih sereta sinu ke indu nya tadi deh. Dia iya lalu mai indu nya ngetu. Dia meregi lalu nanya indu nya. Kasih amai aku meda dih wai. Enti tua majak beketu lagi udah tentu tau ulih digagai bala sida apai nuan. Uji aku ngema nuan kasih ke nuan enda dapat agi belanda. Pia ku meregi wai. Ninga meregi teka ngema indu nya dia indu nya lalu melut leka mata iya wai. Ni ga iya nadai chara bukai agi deh dikena meregi mai indu nya lalu lari ari menua nya enggau naka penyambat ni ulih iya. Aaa te bedau sempat ga tudah indu nya tadi nyaut meregi. Peda udah indu nya lalu pick up ke meregi ba belakang iya dia indu nya tadi sereta nya mega meregi lalu nyau ga belanda baru naban ke indu nya. Laban munyi ko sida ke tuai. Bansa chengkang tu sigi bansa ti landik amai nyidi sereta tajam pending ti begiga ba dalam babas dia. Nya alai, bekau kaki seduai pan ulih ditemu sida. Sida pan lalu bepadahka pangan diri nitihka bekau nya tadi laban meregi ke ngema indu tadi nyau enda entu ka nyadi bendar laju iga ga nya tadi deh laban meregi ke belanda tadi ngerembang babas dibai iya. Dia sida chengkang nyau mayuh semayuh enggau ngagai seduai iya laban sida ke belanda puang deh. Nyamai agi laju agi sema ku jaku. Nyau pemua muas entadi dia deh meregi ke belanda ngema indu chengkang nya pan lalu ulih dipeda sida chengkang ke benung ngagai seduai nya. Iya bulih nyi nama deh penyadi nya lagi wai. Nyadi seduai meregi enggau indu nya benung belanda niki bukit siti dipeda sida ke benung ngagai nya tadi deh. Nya meh ko jerita wai munyi enggau nyawa panjung sida chengkang ke udah ulih meda seduai ba tengan bukit nyin nyau rauh-rauh bela bebai napat ke seduai. Agi ingat kita wai ke sida bebagi ngiga seduai enti nyadi grup sida ke bukai ngiga ngagai tunga ke ulu kin betuai ke raja chengkang apai indu nya. Tauka apai ensuna deh. Lalu grup siti da agi kili kin betuai ke beji. Nyadi grup ke ngiga kili kin ke tetemu sereta ulih tepeda ke meregi seduai indu chengkang ke ditaban ke beji eh ke meregi nya lari tadi deh. Aa ninga sida ke ba mua din madah ke bisi udah tepeda ke seduai iya. Dia beji lalu ngelubah kediri. Aa dia meh sida ke bukai nya udah dulu memagang belanda ke mua kin. Dia beji. Lalu nyentak ilang nya. Tak lalu enda bebah nya tadi ha. Ke ari belakang nya tak lalu derejang iya ngena ilang nya ari belakang siku lelaki ke bisi ba mua dia deh. Udah meregi munuh siku nya tadi dia iya pan lalu belawa ke mua kin nitih sida chengkang ke bukai. Dia mih maya iya nyuka sesemak enggau siku da agi aaa dan enda chechamang tudah meregi nya tadi wai. Ada enda tangkap eh pala siku nya tadi ba mua iya tadi ba mulut lepa empul ngena jari sepiak kanan iya mulut nya tadi jari sepiak kiba eh ngena jari sepiak kiba iya mampul mulut nya tadi dah. Jari kanan iya pan lalu ngerejang perut laki nya ngena ilang nya tadi. Nadai betangguh-tangguh agi tak lalu mati dia meh laki chengkang nya ke dibunuh merejin tadi dah. Pekenya belama-lama nya tadi. Pama iya udah munuh siku ba belakang din lalu nyau agi belawa napatka siku da agi lalu dibunuh iya. Sida ke bemua din nadai nemu utai lalu-lalu nya tadi laban ketak ati ka ngagai meregi ke naban ke anak raja sida iya deh. Kira ke nyau bisi ngenam ngetujuh iku ke nya meh udah dibunuh meregi eh beji. Dia deh enda mukai-mukai wai. Siku ti deka dibunuh nya tadi pan enda sempat alu nyerauh madah ke bisi munsuh ba belakang din. Ninga pia sida chengkang tadi pan alu ngetu memagang. Sekali sida meda beji sigi udah lama mumpung pala siku ke rerauh madah ke bisi munsuh nya tadi sereta pala tadi pan udah dipegai beji. Dia sida chengkang pan lalu nyau ga belawa nikal baru napat ke beji deka mantap sereta merekuh sereta munuh beji nya dia. Agi mayuh ga sida chengkang mati kayau tadi ku aku. Tap bedau sempat ga sida datai ba endur beji ke bediri dia tadi. Peda udah dulu beji ngambat sida ngena ilang kayau beji nya. Laban ke sigi orang berani ne, ukai ngasuh iya surut ngelaban utai ngemayuh nya, nyau ngasuh iya mansang ke mua kin pungka. Nama agi deh belaban meh sida iya dia wai bepantap betachah meh sida iya dia. Sida bansa chengkang tadi nyau ngelaban menantu raja sida iya empu ke benama Beji nya. Pemuas ke belaban nya tadi peda enda lama udah nya beserap aja munyi utai datai ari ili nyin. Nyau pemuas nya dia di utai ke didinga sida ke munyi ngerimbas daun kayu puchuk din pan lalu ngenyit pansut ari babas nya dia tadi sekali sida iya meda nadai utai enda ngemayuh mayuh nya ko orang ko jerita deh sida bala burung lelayang ti pansut ari babas nya tadi lalu nempuh sida bansa chengkang ke benung ke napat ke beji betengan bukit nya dia. Nya meh ko jerita wai. Nyau ambis mata, ambis mulut, ambis belakang, ambis buk sida diruntun burung lelayang nya, dikeramak burung lelayang nya dia. Bisi sekeda enti wai nyau bebelat-belat ke baruh kin. Bai kelalu balat diruntu bala burung lelayang nya neh. Bisi sekeda enti bansa chengkang nya nyau rauh-rauh ngelari kediri. Bisi sekeda enti wai nyau buta mata laban ke dikeramak kukut burung lelayang nya tadi. Tang penyelai iya. Siku pan burung lelayang ke mayuh amai benung terebai nya dia tadi nadai ngachau sereta negu tauka ingap ba tubuh Beji. Dia Beji lalu nemu nya sigi kaban iya Bunsu Lelayang ke datai nulung iya. Dia Beji lalu ngagai bala chengkang ke ambih pambar tadi nyau lari kena temu kini tunga nya laban enggai ngelakka siku pan ari sida nya idup deh laban enti siku ari sida iya idup dia. Ulih pulai ke menua sida ke chengkang kin, udah tentu iya madah ngagai sida di rumah kin madah ke beji tu munuh bala sida iya empu lalu enggau nulung munsuh ngelarika anak indu raja chengkang nya. Ke nya ke nya tadi au. Nyadi meregi nadai ngetu-ngetu nya wai. Tang belanda sambil ngemai indu chengkang nya enggau sabak-sabak meh nya tadi indu chengkang ke bebelakang pikap ke dema iya. Peda enda lama udah nya wai. Indu chengkang ke dima meregi nya tadi peda nadai munyi agi ah. Nyau luput. Kai nama nya engka nya kelalu balat bendar nyabak sereta kesal kini. Lebuh maya beji kati kiruh begagai ke bala chengkang ke ambis pambar lari dia tadi dia beji bangat tenda tepeda kedua iku lelaki bansa chengkang nya tadi. Lebuh maya sida ke begau laban ke di. Kati nama nya duju bala burung lelayang tadi. Lelaki dua iku nya lalu belanda ke atas bukit kin nitih ke meregi. Nyadi meregi maya nya wai enda nentu ka nyadi endar iya ngena batu lelayang ai maya nya laban iya nangi ke indu nya tak tinggal sereta labuh enti enda bepegai teguh ba dibai iya laju belanda lagi deh ke nya ke runding iya. Ditambah mega diatu indu nya nyau luput nyau nadai daya bepegai agi ba belakang meregi din. Baka ni ke ka ngemai nya belanda ngena batu lelayang nya legi abih indu nya meh tinggal lebih legi. Nya meh meregi nya tadi wai sema ku jaku kemaya hari diatu nya nyau serba salah. Ka belanda enda laju salah ga ngai nyadi. Ka belanda tegar ngai nyadi nya tadi. Dia deh dua iku laki chengkang tadi pan wai makin lama makin semak makin lama makin semak ba meregi ngema indu chengkang belanda nya tadi. Kitai ga nemu ne enti belanda niki bukit ukai nya ulih laju. Sema ku jaku wai sepenikau meh antara sida nya tadi. Nyadi meregi enda nemu. Bisi orang belanda nitihka iya entudi ari belakang laban ke nadai didinga deh laban utai nyau inggar maya nya. Tang enda mukai-mukai deh wai. Dia meregi tak ngasaika tubuh indu chengkang ke dema ari belakang tadi. Tak asai ke bisi dentun orang tarit orang ari belakang indu nya tadi dasai ke iya. Akai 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 ka ku tak nadai penyadi-nyadi menya lagi. Humm. Burung lelayang majak mayuh semayuh nurun ari langit nyin enggau beji ngalahka sida chengkang nya dia. Beji pan pia mega udah pala siku pumpung iya nyau iya belanda ngagai ke bukai sereta iya bulih siku da agi tadi lalu pumpung iya ga pala basa chengkang pia nya lama-lama nya tadi. Jera kita mati kayau. Lama aku udah ngetatka pemedis ati aku tu dikurung kita sangkar babi suba lebuh aku keterubah datai ba menua tu. Tu iya aku bebalas. Siku enda meh kita nyidup laban aku legi. Ko meregi wai bejaku kediri sambil ke mumpung pala sida chengkang nya dia deh. Agi ingat kita cherita indu chengkang ke kala tusi ke aku suba wai. Baka ni ke beji tu keterubah datai ba menua chengkang suba lalu baka ni orang enggau iya deh. Nya. Agi ingat kita, enti kita bedau ninga cherita indu chengkang tu ti kala tusi aku ba channel YouTube tu, tau kita uji kita ninga ke cherita nya dulu. Pengudah kita ninga cherita nya nyentuk ke ambis baru kita nemu sapa beji enggau sapa ensuna ti bisi ba dalam cherita tu. Kenya agi au. Aa pengudah meregi ngasai ke indu chengkang ke dema nya ti bisi dentun orang ari belakang dia meregi pan lalu ka ngetu belanda. Ke nya tadi deh lalu ka malik ngagai belakang ke nentu ke sapa ke ngentun ke indu nya. Dia iya tadi enda sempat malik ke belakang lalu ngasai ke belakang iya tak ditumpu orang nya. Aa nama deh beji wai nya tungkam tungkam ke mua kin. Sekali iya nguing ke mua iya ke agi tegali gali tadi dia iya meda lelaki siku benung ka nerekam iya lalu deka ngerejang rekung iya ngena sangkuh. Nasib bendar ga maya nya wai meregi sempat nyilat lalu nangkap baur sangkuh nya tadi lalu dikuing ke iya ke tisi. Aa nya meh ko jerita seduai ke beperekuh enggau pangan diri nya tadi deh. Nyau ambis bebelat kiba ambis bebelat kanan. Aa da ne bediri da ne tepelanting ga laki bansa nyengkang tadi ditumpu dikereja ke beji. Nyau pemua mua seduai ke belaban nya dia tadi duai dia pala lelaki bansa chengkang nya pan lalu putus pumpung meregi ne nadai endar gi pak nya ko aku. Kumbai kita meregi murid nombor satu nya belajar main jari ba guru janting suba ne. Gi ingat kita wai cerita sida ke belaban enggau munsuh ari menua Tinting Sanjan suba sida ke belaban ba ba ai nya ooh rindu mak ninga maya nya. Aa udah meregi ulih mumpung pala munsuh nya tadi dia lalu beguai-guai merening kiba merening kanan ngiga indu chengkang ke ditaban ke nya tadi ne. Dia meregi tusah bendar sereta kesal ati iya enti indu chengkang nya lagi enda ditemu iya baru. Lalu iya mega enda nemu sapa orang ke narit indu chengkang nya lalu kini ke orang nya naban ke indu chengkang nya. Nya ke penusah sekali tu. Dia meregi lalu nyau iya belawa baru ke tengan bukit kin. Sereta iya datai ba din, dia iya pan nadai ga meda beji. Nya iya akai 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 ku aku ku jaku tadi ka minta tulung beji deka madahka beji indu chengkang ke taban ke nya tadi udah nadai ba iya agi udah taban ke orang. Enggai enda maya nya ga beji nadai ba dia laban ke udah ngagai bala munsuh ke udah pambar gasak ke bala burung layang tadi ne. Dia meregi ada enda lama iya ngenung temati kutu iya wai. Tambah mega iya enda nemu tunga jalai dalam babas dia laban ke ukai menua iya ti menua iya nyamai iya menya tadi ne pia iya. Iya nya tadi wai balat tusah ati laban kebuah iya tadi enda nemu bisi orang tudi ari belakang iya. Kedua iya enda nemu sapa ke narit sereta ngentun lalu naban kindu chengkang nya tadi ke agi luput nya. Penusah maya nya nyu dia magang-magang deh asai ke beji. Iya tadi enda nemu iya baka ni deka minta tulung sapa ba dalam babas dia. Tambah mega iya enda nemu baka ni iya deka ngangauka bunsu lelayang minta tulung bunsu lelayang. Nya ga penusah ke sekali tu. Nyadi bala peninga wai seberai wai din wai ditu wai sepiak wai belakang wai ba mua nyi ku kita. Naka tu aku ngelengka ka kitai neh. Ba tusun ke 27 ila aku nusi ka kitai baru. Baka ni ke beji tu baka ni ke meregi tu lalu baka ni ke indu chengkang nya deh. Baka ni sapa ke naban ke nya lalu kini ke tunga orang naban ke enda chengkang nya. Nya. Nyadi ulih ke enda beji enggau meregi betemu ba siti bukit nya lalu ulih baka ni ke meregi tu deka ngangau ke Bungsu Lelayang madah ke indu chengkang ke udah ditaban ke iya nya nadai ba jari iya agi. Akai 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 tusah enda bendar ati ku ninga nya neh. Pelaba aku kita tentu meh tusah ati ninga nya nepia iya. Nyadi anang guai au. Lengka ka aku ditu iya. Ba tusun ke 27 la aku nampung kitai. Nyadi kira ke naka nya aja cerita nyatup tepem belah kitai ba tusun ke 26 sekali tu au nya aja ari aku nya tuan raja tauka bujang ari Pengulu Libau nya Bujang Pagari anang ningat semua sigat semat selalu ari aku. Bye bye. Ujan kami di Miri wai. Kita dia bisi ujan.